All mankind, from the day we were born, regardless of our place of existence on earth, all enjoy human dignity along with unrestrained rights and liberties. However, to ensure peaceful coexistence in society, we have consented to certain restrictions of our own rights and liberties. Laws become enforceable norms as evident in all countries. Irrespective of their governing system, there is always a constitution which serves as a pillar for national administration and coexistence. Nonetheless, whenever an issue arises concerning compliance with constitutional rules, each country needs an adjudicating organ to decide on constitutional questions, also known as constitutional cases. Most countries adopt a judicial organ in the form of a constitutional court or Supreme Court, while others adopt a constitutional tribunal. ในรัฐเสรีประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญจะมีหลักการสำคัญ2ประการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญหลักการประการแรกรัฐธรรมนูญจะกำหนดรูปแบบของรัฐไม่ว่าจะเป็นรัฐเดี่ยวหรือรัฐรวมกำหนดรูปแบบของประมุขของรัฐว่าจะเป็นรูปแบบพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแห่งรัฐหรือรูปแบบประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐกำหนดรูปแบบองค์กรผู้ใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐโดยการก่อตั้งรูปแบบฝ่ายนิติบัญญัติให้เป็นระบบสภาเดียวหรือระบบ2 สภาก่อตั้งรูปแบบของฝ่ายบริหารให้เป็นระบบประธานาธิบดีหรือระบบรัฐสภารูปแบบของฝ่ายตุลาการให้เป็นระบบศาลเดี่ยวหรือระบบศาลคู่หลักการประการสำคัญที่2ได้แก่การบัญญัติรับรองคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของประชาชนและรับรองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไว้ในรัฐธรรมนูญในประเทศสหรัฐอเมริกาผู้พิพากษาในศาลสูงสุดเป็นผู้มีอำนาจในการตีความว่ากฎหมายนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ในภาคพื้นยุโรปปีค.ศ. 1920 ประเทศออสเตรียเป็นประเทศแรกที่สถาปนาจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตรวจสอบกฎหมายมิให้ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญในประเทศไทยมีบัญญัติไว้ในมาตรา 5 วรรค 1 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับไม่ได้ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญจึงเป็นองค์กรตุลาการที่ทำหน้าที่พิทักษ์ความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญตลอดมา The Constitutional Court was founded by the Constitution of the Kingdom of Thailand in 1997, promoting its predecessor, the Constitutional Tribunal, which existed since 1946, into a judicial organ. His Majesty, King Bhumibol Adulyadej the Great, had a royal command to appoint the President of the Constitutional Court and Justices of the Constitutional Court on April 11, 1998. This day was deemed as the official inauguration date of the Constitutional Court in Thailand. The first justices of the Constitutional Court took an oath of allegiance before His Majesty King Bhumibol Adulyadej Rama IX on 6th of May 1998. On 17th November 2000, His Majesty King Bhumibol Adulyadej Rama IX graciously designated His Royal Highness Crown Prince Vajiralongkorn as his royal representative to preside over the opening ceremony of the courthouse at the mansion of Jalpraya Ratanathibed, situated at number 326 Jakpet Road, Khwaen Wangburaphapirom, Pratnakhon District, Bangkok. His Grace on that occasion remains deeply embedded in the hearts of justices of the Constitutional Court, as well as officials, employees, and support staff of the justices.
The Constitution of the Kingdom of Thailand since 2017 continues to provide the Constitutional Court as the judicial organ with the competence to adjudicate constitutional cases, supported by the Office of the Constitutional Court as its administrative agency. ศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นองค์กรตุลาการอีกองค์กรหนึ่งนะตามรัฐธรรมนูญการจะมาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่หน่วยธุรการของศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นหน่วยธุรการที่เป็นอิสระซึ่งก็จะต่างจากหน่วยราชการหรือส่วนราชการอื่นๆเพราะว่าเขาอาจจะขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหารแต่ว่าหน่วยธุรการของศาลรัฐธรรมนูญมีความเป็นอิสระเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นองค์กรตุลาการอย่างหนึ่งที่มีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาอัตคดี The Constitutional Court is comprised of the President of the Constitutional Court and 8 other Constitutional Court justices appointed by the King from persons stated under Section 200, Paragraph 1 of the Constitution. They are selected from persons who have experience, knowledge and expertise in the fields of law and political science, as well as national administration. In particular, 3 justices are former judges of the Supreme Court. 2 justices are former judges of the Supreme Administrative Court. 1 justice is a highly qualified person in the field of law. 1 justice is a highly qualified person in the field of political science or public administration. And 2 other highly qualified persons are selected from current or former office holders in the government service in a position not lower than a Director General or its equivalent, or a position not lower than Deputy Attorney General. In any event, a person selected or recruited for appointment to become a Constitutional Court Justice must be confirmed by the Senate. The Justice would then remain in office for a term of 7 years, as from the day of royal appointment, and may only be in office for a single term. อำนาจหน้าที่หลักของศาลรัฐธรรมนูญคือการตรวจสอบฝ่ายนิติบัญญัติว่าการตราพระราชบัญญัติต่างๆหรือกฎหมายระดับพระราชบัญญัติต่างๆชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่มีอำนาจพิจารณาวินิจฉัยเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภารัฐสภาคณะรัฐมนตรีและองค์กรอิสระอื่นๆรัฐธรรมนูญเนี่ยคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพความเสมอภาคของประชาชนชาวไทยปวงชนชาวไทยเนี่ยย่อมได้รับความคุ้มครองเป็นไปตามมาตรา 213 อันนี้ก็สำคัญทีเดียวคือวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็อาศัยศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละฮะที่จะแก้ปัญหาวิกฤตต่างๆของชาติโดยเฉพาะปัญหาอันที่เกี่ยวกับจะกระทบต่อรัฐธรรมนูญนี่ก็ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจสั่งการให้เลิกการกระทำต่างๆพวกนั้นได้นะซึ่งในคดีแต่ละประเภทที่เราวินิจฉัยมาเนี่ยก็จะต้องมาสู่เนื้อหาพวกนี้ที่อยู่ในรัฐธรรมนูญทั้งสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่เราจะต้องดูแลนี้ก็เป็นภารกิจที่จะแตกต่างไปจากศาลอื่นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศศาลรัฐธรรมนูญมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใน2กรอบคือกรอบในระดับภูมิภาคและกรอบความร่วมมือระดับโลกถือเป็นความร่วมมือที่มีความแน่นแฟ้นและต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลายาวนานจึงก่อให้เกิดความร่วมมือในทางวิชาการสืบเนื่องหลายรูปแบบทั้งความร่วมมือในการประชุมเชิงวิชาการความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรรวมถึงความร่วมมือในการศึกษาวิจัยทางกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นต้นซึ่งคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะได้รับองค์ความรู้ที่ทันสมัยและหลากหลายเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการวิจัยภายใต้มาตรฐานของหลักนิติธรรมทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของศาลรัฐธรรมนูญให้ได้รับการยอมรับในระดับสากลมากยิ่งขึ้นอีกทั้งเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ศาลรัฐธรรมนูญในต่างประเทศหรือสถาบันเทียบเท่าในต่างประเทศเกิดความเข้าใจในกระบวนการยุติธรรมไทย
The Constitutional Court of Thailand was involved in the establishment and is a member of a cooperation agreement between constitutional courts and equivalent institutions of various countries at the regional level, namely the Association of Asian Constitutional Courts and equivalent institutions. Membership was formally signed at the inauguration of the Association of Asian Constitutional Courts and equivalent institutions on the 12th of July 2010, pursuant to the Jakarta Declaration at Jakarta, the Republic of Indonesia. The association was established by the signatures of constitutional courts or equivalent institutions in 7 Asian countries, which included the Thai Constitutional Court. In addition, the Constitutional Court has entered into memoranda of cooperation with the constitutional courts of several countries, such as the Constitutional Court of the Republic of Korea, Constitutional Court of Austria, Constitutional Court of the Republic of Turkey, Constitutional Court of the Republic of Indonesia, Constitutional Court of the Republic of Chile, Supreme Court of the Republic of Argentina, Supreme Court of the Kingdom of Bhutan, and Constitutional Court of Hungary. สำหรับคำร้องที่จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวิจัยนั้นมีอยู่2รูปแบบหลักๆด้วยกันคือรูปแบบที่1ทำเป็นคำร้องโดยต้องทำเป็นหนังสือใช้ถ้อยคำสุภาพซึ่งต้องมีรายการครบถ้วนตามแบบที่กำหนดอยู่ในข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญด้วยรูปแบบที่2ทำเป็นหนังสือราชการโดยต้องระบุรายละเอียดข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องความประสงค์ที่จะให้ศาลดำเนินการและมาตราของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องพร้อมกันไปด้วยสำหรับช่องทางในการยื่นคำร้องต่อศาลทำได้3ช่องทางโดยในช่องทางแรกยื่นคำร้องต่อศาลด้วยตนเองหรือมอบฉันทะให้บุคคลอื่นดำเนินการแทนช่องทางที่2ส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนและช่องทางที่3การยื่นคำร้องทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการติดต่อกับศาลรัฐธรรมนูญนั้นประชาชนสามารถติดต่อได้3ช่องทางเช่นกันคือในช่องทางแรกเป็นการติดต่อด้วยตนเองณที่ทำการของศาลรัฐธรรมนูญช่องทางที่2ติดต่อทางโทรศัพท์หมายเลข021425074-75หรือสายด่วน Call Center 1201และช่องทางที่3เป็นการติดต่อทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านทางเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญ In its capacity as a constitutional organ, the Constitutional Court has performed its duties by delivering several landmark decisions through the application of the principles of equality, rule of law, and human rights in rulings. These decisions have led to protections of rights and liberties, such as the protection of Thai nationals from deportation or banning entry into the kingdom. As regards the rights of women, the Constitutional Court has affirmed the right to bodily self-determination when making decisions on abortion of pregnancy at the appropriate time. Furthermore, the Constitutional Court also laid down an important principle pertaining to the democratic form of government under which a meeting of the House of Representatives must be attended by a sufficient number of members, who must also remain in the meeting in order to constitute a quorum. This mission is deemed paramount to the Constitutional Court, which emphasizes the strengthening of foundation for democratic rule and continuous safeguards for the people's rights and liberties. The Constitutional Court has performed the duties of safeguarding and protecting the rights and liberties of the people to ensure their practical effect and to curb the exercise of state powers within the constraints of the Constitution and laws, as well as to maintain the democratic form of government with the King as head of state, pursuant to its resolution to adhere to the rule of law, support democracy, care for rights and liberties of the people for the common benefit of the nation and well-being of all Thais.